É modi pessoal, é modi nhos ser li bem-vindo. Nu sta li ku maltas. Quase nu tem fazer um jogo interessante. Então nhos acompanha, ta spera ma nhos ta gosta. Mi é Anilton Levy, li sta Elder Senna, Jane Brito Patrick Brito, rapaz di Di Fora Music sta na casa. Então nu tem parti pa jogo ki txoma Um Palavra Um Música. Undi ki pessoas ki sta na back fora, tipo trás das câmaras ta danu palavra, nu ta faze um música, kenha ki kumesa primeru ki ganha pontos, ok? Começamos. Da palavra. Tudu muda. Que tudo muda, tudo muda, tudo muda. Não, aquela é da música, mano, aquela é que eu Oi, canto um tchiga na minha terra. Já me pensa logo na tudo muda. Não, para, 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 calma, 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 não tá, não tá bem. Calma. Já tô pensava na música tudo muda de garim, vai pra canta, vou tomar uma palavra. Ok, no way. Um ponto pra mim, ah. Ok. Um, dois, três. Minha mulher. Minha mulher já vai a Lisboa E que escreve, que manda dinheiro 5 anos com 5 dias Susana com Suzette só tá chora Ponto, ponto para nós, mano, Patrick. Era na 47. Era na 47, chuvas escorregaram, desanimaram. Da música Mas mais não dá uma palavra, é que, é, tipo, é que é uma frase, não, porque senão fica fácil. Ah, É. não sabia. Mas, palavra só, uma é. palavra só, simples, qualquer palavra de dicionário, não dá aquela palavra. Incondicional. Meu amor incondicional Não Incondicional. Aquela é uma música que não tinha, mas é antiga. Alguém com, mas incondicional. Tem uma música incondicional, que é de Beto Dias. Incondicional. Tem do Lobo. Agora falta para lembrar a letra agora. Sim. Namorada. Minha namorada é interesseira. Minha namorada. Minha namorada é de Gil Semedo. Sim, minha sabe não, minha tá cantando outro Não, Gil namorado. Semedo vai falar namorada. Ah. Ponto bem os dois A minha Não tá sei cantando tá outro. doente. A minha tá cantando outro namorado. Ah? Minha mãe, minha mãe, minha mãe. De espanhol. Oh yeah De Beto Dias Mamãe de Beto Dias Então é Patrick começa primeiro. ó. Ah, é? Meu que você não pode nem conseguir Tarrafal. Ah? Tarrafal. Eu um conselho. Então, com a Está na ilha, ilha de Santiago. Liberdade. Que as batucas que esse tempo ainda curtiu. Sim, mas pessoal, nos organiza. Aqui um começa canta, tem aqui um começa que não tá canta. Cabo Verde. Cabo Verde, minha terra verde. Na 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 saudade. Oh, Cabo Verde. Rapaz de RM Family. Ah, yeah. Ok, ok. Jane, qual é? Mãe, você engana Oh, Xane. Ah? Música. Minha música, boquita completa. George. Amor. Amor é dor, Vai ter chance, né? amor é falso. Confiança. Ah? Confiança. Confiança. Confiança, confiança Confiança, moço. Tá, gosto que fala de confiança, qual é? Música que dá fala de confiança, ou pra falar palavra, confiança. Você lembra? Brincadeira. Brincadeira. Antonino brinca com o menino É, brinca, que Brincadeira. Eu brinca, mas eu brinca, eu brinca com brinca com brincadeira mesmo, É sério? que a mesma palavra, tem que ser aquela palavra aqui para não usar. Ah, tem aquele- que ah, ser só- brincadeira. Não tem nenhum que bem na É, é cabeça. da fala, é fala, o moço, o moço que é lega brincadeira. Ah, é. Sim, era boa palavra brincadeira. É certo. É de Bill que chuchi, que Yeah, yeah, yeah. É que canta ali, ó. É que canta ali. Sim, é é da que- flor também. é da flor. É da mapa ali. O moço que liga brincadeira. Ah, ok, ok. Ponto, ponto. E querem que você falou, aquela parte ali que faltava. Viola. Ah? Viola. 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 Tem muito que você tava corpo de viola. Tem um corpo de viola, minha viola tá Sim, mano. toca. Lembra, agora lembra. Rubera. Rubera. Na minha Rubera, na, na Rubera, que encontra com Maria. Aquele é só ninguém. Cutelo. Maria, vamos que música ali? Oh, minha Rubera, oh, minha Cutelo. Eu hoje não posso negar você. Ah, sabe que você engana nele, não? Mulher. Ah? Mulher. Mulher. Resenha Ah, mulher, quem ah, crê, mulher. quem tá tem fé, tenés, Mulher, assim cabra. tá prova. Eh, eh. Nunca crê que nada acontecesse. Música DJ. Ah, Resenha mulher. Peixeiro. Peixeiro. Peixeiro, Me que é peixe- ligeiro, peixeiro que tá. peixeiro, Eh, eh. Quase bu ta bai mai pexera. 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 Pexera, ka si? Pexera, Ah, pexera, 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 pexera. El ta fla si, di múzika di Big Zig ta fla, Un dia mininu sta, un dia mininu. El ta fala, el ta fla si, mar é, é sustentu pa piskador, sustentu pa nos pexera, mas ma leba-l si mininu. El ta repa li. Ah? Ki ta kume na pratu tudu algen. Oh, Patrick, Patrick. Patrick é bom nem gostaria. Mas Jane. Não, não. Awoi, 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 awoi. Não. Carente. Ah? Carente. Ave Maria. Carente. Carente. Está carente. Se você para não inventar um som, gosta. Sim, bem feito é mais fácil. Agora eu lembro que tá lembrando. Outra palavra. Beijo. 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 E chave beijo que tá boitar. Ah. E que tem? Chave Beijo. Ah, tem um Chave, MCs lá que tá falando assim. Minha chave beijo, minha gata bota, mas chave beijo tá guarda, bem guardada. Uhum. Eu esqueci, ó. MC, um coisa assim. Ah. Arma. Ama. Ama. Ama, güey. Tá estando tudo música romântica. Show, uma música que tá Ama, né? Amor, tá ficava mais fácil. A mim da minha mãe. A mim da minha mãe. Hum. A mim da minha mãe. Que outra parte, meu? Eu esqueci. Irmão. Me nem sei que som cada canta. Ah, Irmão. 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 Que lembre. Tem parte da fanha, irmão. Não vai te lá. Não tem nem parte muito lá. Cachupa. Cachupa. MC Cachupa, mas que tá falando. Não, é cara. Tem uma música que diga que cachupa com pé de porco. Esse cachupa é sábio. Esse cachupa- Oh, Deus, oh, Deus. Tá lá, cachupa. Tem um som que tá ali. Não, tem um que tá ali, cachupa sabe, que dá pra cachupa, tá ali aquele. Bugoi? Esse tava de vidro Ah, na esse quarta cachupa com sabe, cachupa. Esse Esse cachupa sabe. Ah, você foi de bossa em si. Ah, eu vou Não sabia como que se Já, é, é, chama. é verdade, é verdade. É, MC Cachupa, você que fala. Oh, não. É nóis. MC Cachupa, seu nome. Rabola. Rabola. Rabola, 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 rabola. Rabola carambola. Tem Gil. Rabola, né? Um joguinho. Tem música de Gil que vai rabola de curvaro, rabola carambola. Yeah, Rabola carambola, é um som que Rabola. Psh, Rabola. Ah, Rabola carambola, ó que chega noite, rabola Já, aquele que carambola, tá- ó que chega, ó que chega. Ó que chega na Pô, você é fã de Gil, mano. Corre, mano. Puta sente. Cozinha. Ah? Cozinha. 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 Tá lembrando que o Cian, que tava cantando ali. Catara. Catara pra cantar isso não. Música de adulto. Uhum. Catara pra cantar. Bom, bom, pessoal, já não é uma música de jogo interessante, tá? Elder talvez foi um daqueles que mais ganha. Não, Patrick, Patrick ganha. Patrick ganha mais show. Bom, não está aí na contagem depois. A Mas mim- a mim quem que último perde já não Eu, sabe. que ganha em mim. A mim. Oxe, nunca fiz. Que ganha em mim. Ah, bom, É, ganha Pamoli. zero ponto. Nenhuma música que acerta, coitado. Pamoli, pô. da Ah, consigo, oi, da oi. consigo lembra a música, que lembra a melodia de música pra canta. Ah, É aquela, aquela, aquela. aquele que é complicado. Aquela é ponto fraco, você entende? Para quem tem um ponto fraco. Então é isso, pessoal. Nós fica direito obrigado por nos assistir. E não sabe, na canal também está uma conversa com as maltas de fora music, se não escolha, nós passa na canal e nós te recupera, ok? Muito merci por nos acompanhar. Nos encontra no próximo vídeo. One love. É nóis.